Hole, awele, wili. Ostatni tydzień z Kozigodów to tyż rojmąg, sprzątanie, schronianie, sztyc i wszandy we wszystkich ekach, wecołki chałupie, to sztyż to jest najgorszy tydzień dla wszystkich richtycznych śląskich hopów. Ja hopów, bo dajcie pozór. Bez sołki rok. No, można kromie z Wielkiej Nocy. Hop przylazuje ze roboty, babeczka drapko rychtuje talerze i łobiot na stole. Nie szkodzi lacie, chyba co hop mo psa i musi z nim wylić na szpacy. Glaska piwa, Zeitung, co przeca obejrzeć wschodzi, co będą pokazować we telewizji, krom tych dioseckich babskich dupelindów. Zdziebko na szesląg, co by to jodło się na fed zamotlało. No i co wam by na hopy tuplikowo? A teroski przed świętami. Baba ufifmano, uszmodrano, wosy rozkociembane, łachy sklabustrowane, hadra we jednej gracy, mietła styrcy we Andrzeju i kejsie, co wiek znaczy się hop, nie do pozór to i we pychol mogę przychlasnąć klej w lizie, nie tamkaj potrza. Kapela już Ejdiosecki Łachintolu zakatrupił, szlachtnąłeś go już, a bolo to jeszcze tyś mum zrobić. Rycy staro, że już we Andrzeju. A szlachtuj, bo i gryfnego hopka gotką poradzi zaszlachtować. Idzie, ale ino po marciruśku pomrąceć i jeszcze tak, co by jakimś kloprym bez plecyska nie nachytać. Kejsik to jeszcze staro kozała doptać ze tepichem na klopsztanga i prać klopry. Mnie się to bali zdało, bo się w tym co zmedikował. Komu jo to teroski nie praskna, nie nawala, kogo jo nie spiera. Najbardziej, najlepszy było, kiedy już śnieg śleciał i szło klupać te pichy na śniegu. A kiedyś tak jeszcze trafił się jakiś kamrat przy tej klopsztandze, to i halbecka się obalło i jakoś i ten czas do świąt, bez te dioseckie skludzanie, śleciał ani się człowiek pozdał. A teroski roztomajte maszyny, roztomajte mechaniczne klopry, miszungi, które same pierum klopią, pucują te pichy deliny i co tam jeszcze człowiek wychałupie mo. A najbardziej to rade są te gizdy, które mają bez sołki dzień szynki, biersztuby, knajpy otwarte, bo i tak hopy, hobejna krycha na pomp, kiedy chcą pitnąć przed starą innej pomboczku świekrą, zół i zół do nich wlejzą, a staro przedwoliwiją cosik tam ze portmaneja wybuli, bo przeca nie idzie mieć przywilei cosik, kajsik na pomp, cosik, co jeszcze człowiek nie zabulał. A ino nie poradza genau spokopić, po jakiemu razinku jo. 2 razy do roka wyciepuja 2-3 miechy roztomajtych chabozi, roztomajtego habrajstwa, a za pół roku juzaś tela tego moja staro przy świętach poradzi naskludzać i usztaplować. Kieszynki usprawione, dziecka listeczki do dziesiątka naszkryflali, ja tam genau wiem co erbna, jo za jakiś ich binder, szlips, chociaż już od 5 lat nie obliku mancuga i białe hemdy i najważniejsze, trzeba usztiblować, narychtować jedla. Co to było dawniej. Teroski idzie się na tor, idzie się lajsnąć hojna ze plastiku na 2 metry srogo już ze glaskuglami, za nielskim włosem, fąclechoby przy magistracie we Chorzowie. Już, święta. I do kaj są te gryfne, dawniejsze wunderkerce, rachetle, te zimne ognie na hojnie. A można to i dobrze, co ich nie ma, bo przeca są bocza kej samunoc we jednym familoku kole mnie za ekum, całkie pomieszkanie się hajcu. Tela, co roztomajte plac patrony rakety, bajtel mogę się też lajsnąć, chociaż to jest zakozane. Idzie Wilio, idzie. Przeca nie wszystko się sam doło powiedzieć. Przeca we każdej dziedzinie są insze zwyki. Chociaż wszystkie idą ku jednej zorcie. Pumbuczek cinom się ze wtorku na szczoda narodzi i juraj wszystkie będą się radować, będą mieć dziecka uciechy, a że do geltaku. Bo same poradzicie spokopić, że te roski najwięcej łostudy machlują roztomajte banki ze jej świąteczną promocją. Ludzie, to ci jest dopiero cygaństwo. No ale idzie dzieckom powiedzieć, co ojciec już 3 miesiące jest elwer, co ta opieka społeczna mojno mułka i, tak jak słyszą, kakauszale, a sam pływią srogie kapery. Tam, nie byla te roski tak kwestię mrową, bo na isto nie lza. Mam bez tu coś ich blank inkszego. Dejcie pozór. Bo u nas ci była srogo haja.
Mamulka nie dała pozór, a jej docierny synek dopod do Mikołaja w jednym naszym, nie byda go do jakim, bo to reklama, supermarkecie. Dźwignął mu ta czerwono-kiecka i ryczy na cołki karpinten. Mamulko, a ten Mikołaj to jest baba! No i tak samo być wszystko u nas do porządku, tej miasto dzieciątka bez sołki, czos, od listopada, że do ostatka stycznia, fyrto ten amerykański przeblikaniec i czego już Blank nie poradza spokopić, baby Mikołaje, ludzie. No ale jakie gotów ten ostatni tydzień przed świętami, to jest szoskie idzie babie pitnąć pod śmiatka, albo szojer lapy i treficie ze takimi samymi chopami borokami. Chociaż lecy kiedy mogę być i tak. Ede trafiło się 3 kamratów we szynku, każdy ze klopry nebo inkszym kulokiem, ze którym je ich stare posłali ich wyklupać te pichy. Słuchajcie, opy, momileczko czasu, to można by mi się jakoś ich sam we szynku wieczerzo sami zryktowali, bo w doma są suche dni i wszystko postne. Dobra, go do Jorguś. Jo obsztaluję coś ich do wysłepaniu. A jo, godomaniek, obsztaluję coś ich do jodła. No, to mi się zdo. Ja na fesenie mi się to podoba. Padł na to ten Finik Fiker Antek, mianowany też Ucholi. A jo to jowo moga forgot obiecać, moga sam teroski snokwić i żeby da wszystko ćką, wszystko słepał ze smacyckim, ze srogim spustym. Baby, dziubecki, te młodsze, nasze stare, rychtują, śmiatają, pucują, co chałpa, a nom hopom ostali insze zachy na ten przykład kapery. Jeden mój kamrat, taki maniek Ukrainiec, jakieś ich poranoście lotymu nazód, poszł na Amelung, lebo na zelony albo na czystowy we Kochlowicach, po jakiemu ano staro kozamu kupić 3 kapery, takie sroksze karpwy na wilio. A i że on już sołkie pieniądze przesłepał we szynku u bednarka, musiał je pójść na tyka, na wędka chycić. Metlo machluje, wciepuje te hocyki ze tymi glizdami i łogos po jakiejś godzinie chycił, kurbluje tym haszprym przy wędzisku, kurbluje i wyciągo endlich goldfisza, tako złoto rybka. Tak to mają one we zwyku kozaci mu ona wypedzieć 3 winszowania, te zwykowe 3 życzenia. No i przodzi to by chciał, co by we Szwajcarii, we ichnim banku miałbych naforantowano kupa pieniędzy. Fertik, ta goldowa rybka tak sprawiła. Teroski jeszcze chciałbych mieć srogo chałupa na Rivierze, albo kajsik we inszych gorkich krajach. Dziś prask i złotorybka tyś to zmajstrowała. A teroski ty półfuntowy kurduplowaty kaperze, zebier zesia moja staro, kiero mnie sam kozała przyńć. Eugen z Pnioków.